tuk thar chibai vek ule tukina kan zir hole tur chu oi ngam ro ti ani don ani Genesis bung som thum pasari kan chiar chuan heng hi kan hmu a Josephan mumang anei thu te amumang apale a u nau te a shil thu te a chung ten an oi sak lo zia le ama chuan a oi tlata mumang dang anei le po in a shil le tho dan te kan hmu a Josephanun hi ring tu te hian kan chik fo angai ani kum tam tak kan nun phung le ti dana kan lo nei to ahu hawa ring tu nun man chu kan thiam viawa Mizo te hi champion po kan ni hial mai thei ama ero chu Bible ring tu te chan vo hi mu phalo le be se ngam lo ara seng lem lo hi atam zok kan ni nge yang tu na hian ka soidu masak ber chu Josepha ang khian pathianin dream itana kong arwat te chu oi ngam ro chu i oi nge ani ti nangma i infia nan midang te hne na po ring hlel hau lavin puang chin la an lo oi pui lem lawang che chung huna chuan nangma chau po in oi ngam ro pathiana changa amalam hun cha amu rual khan Josepha tan chuan in che rum na tham khop achunga athlenga ma se hun oi omlo bera po rin tlat athlanga ama ain he amalam hun ruat tu hi arin omzok ti kha achiang em ani pastor Rick Warren chuan vana khian kan chaple don ani ngai chuan engdang wang nilovin leya pathianin kan tana da kan che chwa lo le kan oi lo awanga kan chan tak te kha uya in chirin kan chapang atia adik mel viau mai pathian thutiam oi tlat tu nuna chuan engtin nge alo thlen dik chin ti hi atop nan ka soidu a luka bung khat chang som thum pariata mari chuan lalpa boy nu kani i thu ang zelin ka chunga thleng ro se atia chian te u pathian thutiam lo thlen nge na cha bi chu thu oi na hi ani setana chuan Josepha malsom na chu ben per sak tum te ma se tan in thlengin pathian du sak na chuan Josepha thu oi na awang chuan a zel zok ani kha rin na le thu oi na hian pathian hi hle theilo hian asiam china chu wangin nangpo chave thawa khan ilung lo oi mai lo se pathiana a chaber zel be sei turin athutiam chu oi ngamla thu oi na nen loading tlat zelang che lalpan athu malsom ro se amen